Mata kuna. Boloba voici l'homme. Zong tambongo na biso. Voici l'homme. Zong tambongo na biso. Na ngitolo benaye na kiluba. Peut-être la yoka kiluba te tokopana Swahili. Na Kikongo. Na linginto banana muluba. Muluba. Zwa micro. Voici le mutombo. Udimwe kali pasteur vinga jama kutetu mulutulu. Udimu muntu andambi udiwandala andambi mudimu vinga jama kutetu mulutulu. Aha muluba sawa pia za pef. Neja na kandate. Muluba sawa muluba. Nazwa papa muluba. Oyebi koloba muluba. Na disciple moka yebi koloba. Aha. Voici l'homme pinga jimakute tukudite chikuli makuta wato sinon you peta AVC. Hey! Bosala boy loba voici. Bisonde topesa mbongo wana. Nani mususu? OK. Voici l'homme futulo mbongo la beto. OK angeve futulo. Amen. Oya sana na bonzambe ayebi koloba bie de na lingi po lingi voici l'homme ayebake tozo sala ba maseke awate. Voici l'homme, vous tout l'ambon on a betu, ngeke pasteur, vous tout l'ambon on a betu kanave. AVC ina yo kwa vutuli lange. Kusala ba ventir ve, vous tout l'ambon ina yo yange ve, sa ila kibonzambi nange. Muswahili sa wapi? Na tunasema na papa nani Tilombo Mutombo, pardon baba, buko tumishi ya Mungu, busikuwe na mena kusamba samba. Umurudishie pasteur Mugisha franga yetu ya radio, pardon tunakwambia vile tu. Juu utamfezelesa sana kubatu bengine, mesie banye tukaomba kwake, tunayo nini unene yake. Amen. Bosirisi boyebisa ye zamba pambola yo sokotosi mugongo ya batu. Que Dieu bénisse.